Дьокуускай куоракка абааһы сибиэн наһаа элбэх диэн кэпсииллэрэ. Мин ону олох итэҕэйбэт этим. Хайдах куоракка абааһы баар буолуой диэн мин күлэн эрэ кэбиһэрим. Дьэ ол буруйбар куорат абааһыта хайдах курдук баарын миэхэ биллэрэн ааспыта. Арай биирдэ суһаллык дьиэ куортамныыр кыһалҕа тиийэн кэлбитэ. Горькай уулуссаҕа турар тоҕус этээстээх, кымырдаҕас уйатын курдук кыра квартиралардаах дьиэҕэ арендалыылларын буллум. Быыкаайы квартира да буоллар соҕотох киһиэхэ сөп буолуо диэммин ылбытым. Ону таһынан дьиэ куорат киинигэр турар, түннүгүнэн таҥара дьиэтэ көстөр уонна саамай үчүгэйэ куортамныыр сыаналара чэпчэкитэ үөрдүбүтэ. Дьиэни эдэр ыаллар биэрбиттэрэ бэйэлэрэ төрөппүттэрин кытта олорорго быһаарыммыттар этэ. Ол киһини дьиибэргэтиэн сөбө да, мин аахайбатаҕым. Дьиҥэр ити дьиэлэр былыргы киһи уҥуоҕун үрдүгэр тутуллубуттарын билэрим ээ. Наһаа астынан үөрэн-көтөн дьиэҕэ көһөн кэлбитим. Малым диэн хомуллар орон, остуол уонна икки олоппос этэ. Малбын-салбын оннун булларан түннүк сабыыта ыйаан төһө кыалларынан дьиэм иһин тупсаҕай оҥоро сатаабытым. Дьиэ түннүктэрэ соҕуруу диэки этилэр, онон куйаас күн киһи тулуйбат итиитэ буолара буолуо дии санаабытым. Онтум өҥүрүк куйаастарга даҕаны хаспах иһин курдук сөрүүн этэ. Бастакы түүммэр оронум анныгар ынырыктык сыыгыныыр тыастан уһуктан кэлбитим. Дьиэ истиэнэтэ чараас да эбит, ыалларым тыыналлара иһиллэр дуу дии санаабытым. Сарсыарда ол истиэнэ нөҥүө ыаллар сохторон уулуссаҕа тахсарын биирдэ өйдөөбүтүм. Ыаллар куукуна суунар сир нөҥүө истиэнэҕэ бааллара. Дьиибэргии санаабытым да оннук аһаран кэбиспитим. Аҕыйах хонугунан атах сыгынньах оҕо сүүрэр тыаһыттан уһуктубутум. Ванна иһигэр уу тыаһыра, онно муостаҕа сыгынньах атахтаах оҕо инчэҕэй суола көстөрө. Кып-кыра инчэҕэй атах суола бытыгырыйан тахсан кэлэрэ уонна сонно сүтэн хаалара. Түһүү сытабын быһыылаах дии саныы-саныы улаҕаҕа хайыһан баран утуйан хаалбытым. Сайын үтүөтэ ааһан хаалан хараҥарар буолан барбыта. Киэһэннэн тоҕо эрэ ынырык дьууллаан буолара, туохтан куттанарбын чопчу билбэт этим эрээри, куппун-сүрбүн туох эрэ хам баттыырга дылыта. Ол иһин уоппун араарбакка утуйар буолбутум. Аны туран, сотору уотум умайбат буолан хаалбыта.